สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le, le teˇ geh loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ a ciˉ vaiˍ ve law le. A ciˉ tuˉ k'o vaiˍ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ te laiˉ, teˇ g'aˇ te chehˇ le. Teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Gaˬ la k'o taˇ leuˉ piˇ le, taˇ leuˉ piˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, a naˉ maˇ nehˉ leh le a naˉ paˍ luˉ laˬ ve yoˬ le. A naˉ paˍ luˉ-oˬ, te htawˇ sheˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ g'aˇ caˇ le naˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi caˇ le le, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui a ma caˇ ve lehˬ. Yaꞈ puiˉ a laˬ hk'e awˬ maˇ g'a caˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˇ shaˍ bawˆ hu lehꞈ ve le hk'e te leh awˬ kaˍ laˍ behˇ caˇ leh iˉ g'uiˬ te dawˬ ve le, yaꞈ puiˉ caˇ tuˬ hk'e ceh ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ hk'a leh maˇ daꞈ leh le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ kaꞈ caˇ ve, pa kaꞈ pawˉ kaꞈ caˇ ve mehˍ le ngaˬ hui kaꞈ. Caˇ ve chi awˬ hk'e, chaw yaˇ chi awˬ hk'e naˍ baꞈ te maˇ heˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chi. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a caˇ law k'o hk'e pa haˉ. Caˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ leh le, ngaˬ hui caˇ leh awˬ hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh le ngaˬ hui caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a k'o awˬ hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e caˇ ve awˬ bon naˉ, caˇ ve awˬ bon, caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e k'ai ve naˉ le. Ngaˬ hui kehˉ ngaˬ hk'e nehˬ jaˇ nehˬ a ciˉ, nawˬ tcuhˉ mvuh jaˇ leh yoˬ. Oˇ hk'e cawˬ le. Oˇ hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'aꞈ caˇ leh caˇ maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le taˇ luˇ piˇ le, Facebook fan page naˉ le, Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ g'a ga กดไลค์ le กดถูกใจ le g'a ga te laˇ mehˍ le กดติดตาม naˉ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ law k'o le awˬ lawˉ peu loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, cuˇ luˇ k'o ehˉ teˇ hk'e g'a ga hiˇ a laˇ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ piˇ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a lo k'awꞈ kaꞈ ciˉ ciˉ naˍ le puiˉ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ hpawˇ na leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hkui law daꞈ haˍ le chaw paˇ paˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le. Le ngaˬ ve a kaꞈ tcuhˉ chehˇ tawˆ piˇ a haˍ mehˆ k'o Laˇ huˍ yaˇ caˇ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le caˇ maˇ mawˬ. A lo, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, shaˍ ca hkaˇ bon, caˇ maˇ mawˬ ve teˇ haˉ ca kaꞈ caˇ maˇ mawˬ shehˍ k'aw hkui teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ la mvuhˇ hteˇ la paˆ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ caˇ ve ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ te laˬ ve, chi beu te keu a piˇ leh k'awꞈ te laˬ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ hkui gaˬ leh, coˉ k'oˍ teh laˇ leh cawˇ naˍ cawˇ naˍ dawˇ leh k'awꞈ te nyi k'o yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ te laˬ ve le. Hk'e k'o le laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ chehˇ ve naˉ le. Caˇ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma hk'aiˍ te ve leh naˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ. Caˇ maˇ mawˬ teˇ k'oˆ la ve le. Yoˬ yoˬ. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ leh le, teˇ pawˆ maˇ mawˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ mi k'awꞈ zuhꞈ dawˇ la k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ a nyi ve ceˇ. Hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ la k'oˆ laˇ ve le a lo. Laˇ huˍ yaˇ mehˍ haꞈ k'aˉ gaˇ ve. Hk'e k'oˆ laˇ ve k'o yaꞈ ngaˬ kaꞈ jehˬ kaꞈ te la mawˬ. Maˇ mawˬ ve ceˇ. A lo, nyi ma maˇ sha tehꞈ yoˬ k'o teˇ pawˆ beu kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˇ naˍ teˇ pawˆ k'awꞈ te. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, maˇ nyi puiˉ maˇ ca hpfuhˆ puiˉ ve aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le chi awˬ hk'e ngaˬ hui nyi awˬ nyi puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ, ca tzuhˆ k'ai laˇ k'o maˇ ca nyi mawˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Le, k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ tawˆ la chehˇ-oˬ ve naˉ le. Yaꞈ puiˉ a ciˉ teˇ naꞈ tawˆ la ve le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, vaiˇ chaweh te-a leh a ma teˇ hkui kaˇ ciˉ cawˬ leh le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ-oˬ yaˇ maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui laˇ-oˬ yaˇ chi ma ma lawˬ ve tehꞈ dawˇ k'o hk'e, hk'e te leh hk'e g'a te laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Ca leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui laˇ-oˬ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a leh piˇ leh awˬ hk'e, teˇ nyi le le hk'a leh cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ na ve a pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ nyi a kaꞈ maˇ bawˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o a ciˉ chehˇ haˍ laˇ mehˍ k'o chi hk'aw gaˬ leh ciˉ ciˉ chehˇ haˍ hk'e k'o, zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve tehꞈ chi ciˉ bawˇ shehˍ bawˇ shehˍ tawˆ jaˇ leh le. Taˇ maˇ k'awꞈ kaˉ k'awꞈ te le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o chi hk'e oˇ hk'e k'ai leh naˉ hk'e k'o hk'e, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'e naˍ baꞈ te mehˍ mehˍ le. Nawˬ hui ve shaˍ ma na hk'a bon teˇ k'o yaꞈ naˍ baꞈ te tehꞈ le. Automatic naˉ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o yawˇ tawˆ la-oˬ ve, yawˇ kaˉ hkui jaˇ mehˍ le. Teˇ shiˉ ve suhˍ nyi kaˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ-oˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ taˇ leuˉ sheˍ le. Ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ k'awꞈ nyi nyi leh, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ muiˬ g'aˇ hk'e gaˬ yuˬ te chehˇ law. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ lawn kaꞈ, YouTube paˇ awˬ lawn k'o kaꞈ teˇ muiˬ hkawꞈ hiˉ g'aˇ hk'e gaˬ law le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh nyiˇ muiˬ g'aˇ gaˬ tuˬ ve a le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ-oˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ กดไลค์ กดแชร์ le, กดติดตาม le, g'a ga te laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, chaw paˇ oˇ paˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ cawˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve le. Shaˍ ca hk'a bawˬ a. Laˇ-oˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi taˇ vaˇ kaꞈ te loꞈ la leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, aˬ mvuhˇ hiˉ naˍ liꞈ hkawehˇ hk'e gaˬ laˇ k'o te loꞈ la mehˍ le. Te loꞈ la oˇ hk'e htaˇ gaˬ laˇ k'o hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui law k'o te laˇ k'o kaꞈ teˇ hkui โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ coˉ k'oˍ hk'oˆ bvuhꞈ teh teˇ maˬ te loꞈ la mehˍ le. Chi awˬ hk'oˆ ve, coˇ ve a te loꞈ la hk'e k'o, coˇ ve law k'o hk'e law haꞈ ve yoˬ le. Nawˬ chi ma taˇ hpaw teˇ hkui behꞈ peuˬ laˇ. Oˇ behꞈ chaˆ taˍ mehˍ k'o le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˆ laˇ le. Maˇ heˆ kaꞈ shaˍ ca hk'a bawˬ a. Yaꞈ puiˉ a nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve le naˍ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui hk'e le haw chawˇ haw moˍ g'a hkanˍ chehˇ ve le naˍ le, le awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ hkui law daꞈ shaˍ. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ gaˬ la heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ tuˉ k'o gaˬ la-oˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'ai te leh le, chi kaꞈ teˇ paˇ awˬ tawˆ e, chi kaꞈ teˇ paˇ maˇ tawˆ e la lawˬ le. A le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le le. Shaˍ ca hk'a bawˬ nawˬ ve Facebook kaꞈ a mawˬ ve a. Ngaˬ ve chehˇ ve, ngaˬ nawˬ geh ca k'awꞈ yuˬ e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ hpu baꞈ g'a-oˬ leh le, le g'a caˇ-oˬ naˍ le shaˍ ca hk'a bawˬ a. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ pon ha lehˬ ve yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ teˇ g'aˇ le le geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ hpu g'a caˇ-oˬ ve พิเศษ le teˇ hpaˍ k'o teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o teˇ ha g'a ve naˉ, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o teˇ ha ngaˇ chi, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o nyiˇ ha baꞈ, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ g'a ve. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo le ha lehˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ nyi a kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ceh a, nawˬ hui g'a caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ nyi a kaꞈ g'a caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ le. Chaw ha pa peuˬ htaˇ g'a ve chaw mawˇ hpu, chi teˇ ha pa taˍ g'a ve k'oˆ ve naˉ le, พิเศษ g'a ve k'o พิเศษ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yaꞈ cawˬ hpu baꞈ nyiˇ yuˬ g'a-oˬ ve, nyiˇ chi shehˆ nyi htaˇ kaꞈ loꞈ la-oˬ ve chaw mawˇ baꞈ hk'aw co cawˬ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve ngaˇ ha baꞈ g'a-oˬ le. A lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le nyi haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ le. G'a kuiˬ hpawˇ teˇ mawˬ mehˍ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ chaw mawˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ le. Chaw mawˇ hpu maˇ caˇ gaˇ e laˇ nawˬ. Ngaˬ chaw mawˇ hpu maˇ caˇ gaˇ sheˍ, ngaˬ kanˉ te kuiˬ peh jaˇ sheˍ leh. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Mehˍ le ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ hk'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve awˬ meh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui รายการ chi teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ le, โควิด hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ taˍ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ yeˬ chehˇ sheˍ law mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o hk'e, nyi nyi teˇ htaˇ รายการ chi teˇ maˬ awˬ bon cawˬ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ leh hk'e awˬ bon g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh ngaˬ nyi aˉ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le te haˉ le le tawˆ leh hk'e te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Shu teˇ kaꞈ nyiˉ te paˍ maˇ cawˬ mehˍ le ngaˬ nyi g'aˇ. Ngaˬ hui a nyiˉ te laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ leh hk'e te tcuh laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le g'a te kaꞈ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page naˉ, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lo k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook, YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ bawehˇ yoˬ mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ la law k'o hk'e nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e liꞈ bvuhꞈ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Liꞈ bvuhꞈ keu tawˆ a tcuhˉ shaˍ laˇ k'oˆ law k'o hk'e YouTube hpawˇ lo maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ lo maˇ k'oˆ bvuhꞈ keu a laˇ le ngaˬ hui teˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ la leh awˬ hk'e keu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, kawˆ nehꞈ te ve kaꞈ a tcuhˉ keu a k'oˆ laˇ leh kawˆ nehꞈ keu a law k'o yawˇ oˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ kuiˬ lo keu a laˇ ve le. Chaw kaˬ lo ve chaw awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ nyi g'aˇ teˇ taˇ k'aoˍ tcuh laˇ mehˍ le. Nawˬ hui jehˬ awˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ sha taˇ kaꞈ bvuhꞈ keu a laˇ, k'oˆ keu a laˇ le. A meh teˇ hkui law k'o hk'e, awˬ tcuhˉ ceh teˇ geh hto daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ awˬ lawn k'o le, muiˬ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi yoˬ. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi, 27 nyi gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 27 nyi gaˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa awˇ ha pa April ha pa le, leh cawˬ hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ naˉ, hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ le, teˇ haˉ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le chaw paˇ oˇ paˇ oˬ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sha taˇ a maˇ a maˇ cawˬ ve le naˉ. Awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ maˍ piˇ a heˆ le. Awˬ lawn teˇ maˬ k'o hk'e, teˇ haˉ le le kaˇ muiˬ jaw ve hk'e le le. Kaˇ muiˬ jaw ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ naˉ. Awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ law k'o leh le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma laˬ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma laˬ tuˬ, hk'aˬ ma k'awꞈ tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ ve le naˍ le. Awˬ lawn oˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn yoˬ naˉ. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui hk'a gaˬ le shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la-oˬ le, a naˍ โควิด chi kaꞈ mehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'o maˇ mawˬ le. Chi htaꞈ pa taw a naˍ โควิด chi ve hk'aˬ hk'e te hpehꞈ k'ai tuˬ ve le, chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ leh kaꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi k'o hpaw tuˬ k'oˆ a ve le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve le hk'aˬ hk'e htawˇ le, le sha taˇ hk'a dehꞈ cehˬ g'a ve chaw le ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ le yawˇ hui hto jaˇ laˇ k'o le cehˬ ve naˉ le oˇ htaˇ leh le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ miˬ tcuhˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ ve hpaw ve le awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ teˇ geh hpaw tuˬ naˍ maˇ heˆ leh teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ hpaw tuˬ naˍ le. Sha taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ g'a heˆ le chi htaꞈ pa taw k'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ heˆ naˉ le chi ve awˬ lawn kaꞈ le. Hk'e k'o k'awꞈ peuˬ aˉ k'o kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sha taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ cawˇ law k'o maˇ mvuh suhˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ leh g'aˇ hteꞈ meh chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ mvuh suhˍ awˬ lawn kaꞈ meh kuiˬ k'o meh-oˬ le, maˇ mvuh suhˍ awˬ lawn kaꞈ cawˬ le. Tawˇ pa haˉ te leh online hpawˇ mawˇ vuiˬ k'o le, shu hiˍ caˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh kanˉ ga caˇ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ leuˉ k'oˆ daꞈ ve awˬ leuˉ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui kanˉ te ve hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ประกันสังคม มาตรา 33, 39, 40 awˬ hk'aw lo ve le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve law k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, a meh teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn cawˬ maˇ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e te leh tawˇ pa haˉ te leh shu nawˬ hui ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo hpu oˇ keu laˇ k'o le, shu oˇ hpiˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ haˉ k'awꞈ oˇ hk'awꞈ k'oˆ laˇ k'o le taˇ te heꞈ mehˍ le. Chi ve kaꞈ shu maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve hpu ca hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh le daꞈ kehˬ tuˬ ve hpu te ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Le chi ve awˬ lawn kaꞈ le yuˬ ve laˇ leh le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon cawˬ ve laiˉ law ka veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hui paˇ-oˬ ve kaꞈ feu laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui paˇ-oˬ ve kaꞈ nawˬ hui htaꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma chaw chaw paˇ-oˬ paˇ-oˬ ve g'awˆ cuꞈ veu laˇ leh le, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Chaw paˇ-oˬ paˇ-oˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le Messenger hpawˇ taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ mehˍ le. Eˬ le คนพิการ hpu baꞈ g'a tuˬ laˇ hk'aˬ hk'e laˇ ceˇ, คนพิการ ve aˬ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ lawˬ htaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Awˬ yanˇ kaꞈ hk'a caweh k'ai mawˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ lawˉ peu teˇ lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, saꞈ ca hkaˇ bon sawˉ pawˍ yuˬ laˇ 28 nyi le, sawˉ pawˍ 28 nyi awˇ ha pa le ha pa peuˬ hpawˇ te veu leh ha pa suhˉ le, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi ngaˇ ha pa hk'a gaˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ yoˬ e le, ngaˇ ha pa hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ haw kaꞈ loꞈ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ gaˬ la-oˬ ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ le. Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo gaˬ la-oˬ ceˇ leh mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ k'oˆ ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ, haw ve mvuhˇ haw shaˉ hk'aˇ suh laˬ ve teˇ deˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, haw chiˇ haw moꞈ k'ai ve saꞈ ca hkaˇ bon chi teˇ hkui awˬ shaˉ hk'aw lo g'aꞈ laˬ chehˇ ve naˉ ve le. Mvuhˇ yeˬ maˇ gaˬ la heˆ le. Chi ve awˬ shaˉ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh awˬ hk'e, teˇ hkui mvuhˇ yeˬ lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui te leh awˬ hk'e mvuhˇ haw kaꞈ law mehˍ le. Laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ la heˆ htaˇ chaw le yawˇ awˬ hiˆ feu laˇ ve chaw haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ le haw jaˇ ve le saꞈ ca hkaˇ bon a. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le haw ve awˬ shaˉ chaw 42 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ law ceˇ. Haw jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o 28 nyi taˍ leh le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi ngaˇ ha pa hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ cawˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ loꞈ e awˬ ve laˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi tuˬ tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ maˇ loꞈ e heˆ ceˇ mehˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a heˆ ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ maˇ loꞈ e heˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ a le chi hk'awꞈ paˇ awˬ le. Hk'e k'o aˉ meh haˉ kaꞈ mehˇ cawˇ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ uiˍ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ leh suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hteh maˇ ceˇ mehˍ. Aˬ miˍ kaꞈ suh mawˇ a ceˇ mehˇ cawˇ teˇ taw hpawˇ le. Le nawˉ hpawˇ laˬ maˇ lawˬ le aˉ meh haˉ le aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ. Mvuhˇ haw faoˍ te leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te aˉ leh, mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ te aˉ leh gawˇ leh te aˉ la ve le. Chi hk'e laˇ awˬ hkawˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, hk'e tehꞈ leh awˬ hk'e hpuiˇ awˬ shaˉ nuˬ tcuh ve ceˇ le teˇ hkui ceh hpuiˇ ha lehˬ tuˬ nyi ma gu piˇ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ngaˬ e a poˍ hk'a ve kaꞈ g'a na awˬ hehˉ le hk'e te pehˍ ve awˬ lawn. A heˆ mehˍ, maˇ heˆ, maˇ heˆ le. A pi na htawˇ a poˍ hk'a ve awˬ hk'e nyiˇ law cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ law tiˉ keu laˇ sheˍ ve. Teˇ law chi awˬ hk'e awˬ e ve awˬ bon le, leuˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ heˆ nawˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ lawn hk'e te pehˍ ve awˬ lawn. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve maˇ keu sheˍ neˬ. Keu a mawˬ ngaˬ mawˬ le nawˬ ngaˬ keu a mawˬ. Hk'awꞈ tcuhˉ nyi a shaˍ hk'e k'o, keu a mawˬ k'oˆ piˇ maˇ keu sheˍ k'oˆ laˇ. Nawˬ Facebook page hk'aw keu a mawˬ le. Hk'e te pehˍ ve awˬ lawn le oˬ, hk'e tehꞈ hawˇ ve k'oˆ ve le, nyi le. Nyi hk'e awˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ lawn yoˬ le. Nyi le. Ngaˬ awˬ hk'a dehꞈ naˉ leh k'awꞈ la ve k'oˆ ma lawˇ poˍ. Nyi awˬ hk'e lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw awˬ lawn k'oˆ a ve law. Hk'e k'o hk'e teˇ maˬ hk'e hpaꞈ nyi hpiˇ nyi tawˆ la piˇ dawˇ leh le. Oˇ teˇ maˬ hk'e awˬ e ve awˬ bon maˇ shiˍ ve, awˬ bon leuˇ ve chaw yaˇ le. Hk'e k'o chi ve a poˍ ehˉ naˉ le, le ngaˬ e hk'ai a ve mehˍ le, ngaˬ e a poˍ hk'ai puiˉ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui loꞈ la leh nyi chehˇ ve teˇ maˬ, Laˇ huˍ k'a muiˬ ve chi awˬ hk'e Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ nyiˉ, Laˇ huˍ shi leh awˬ hk'e Laˇ huˍ a gaˉ k'a muiˬ keu ve cawˬ. Oˇ ve hk'e ve na gaˇ law k'o, Laˇ huˍ k'a muiˬ hkawˇ te piˇ a laˇ. YouTube hpawˇ laˇ, YouTube hpawˇ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui leh a poˍ ehˉ teˇ hpaˍ na gaˇ law k'o hk'e, Laˇ huˍ a poˍ ehˉ te piˇ a, oˇ hk'e te law k'o hk'e tawˆ la ve yoˬ le. Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ le. Hk'e k'o mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ shaˍ ca ka bon, chi hpu hpu maˇ g'a hpaw heˍ htaˇ le, k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ la shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ toˉ k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ awˬ lawn le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ maˇ jaˇ le. Maˇ awˬ ve awˬ kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ a ciˉ cawˬ maˇ law shaˍ ca ka bon. Kuˉ hteˆ hpawˇ chi awˬ hk'e 30 te leh awˬ hk'e 60% hk'a gaˬ cawˬ law chi maˇ gaˬ k'o maˇ awˬ ve le. Pawˍ nyi chi nyi taˍ leh ha pa suhˉ shehˆ nyi le, oˇ hk'e htaˇ ceˇ le. Hk'e k'o laiˉ hpawˇ nyi a nyi kaꞈ le chi kaꞈ, 27 nyi taˍ leh 29 nyi law k'o, hpaˆ taiˇ hpawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le 40-60% cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi sawˉ pawˍ toˉ k'o 10 leh 30% ceˇ, yaꞈ hk'aˇ 29 nyi gaˬ laˇ k'o 40 taˍ leh 60% ceˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ Htaiˇ miˬguiˬ teˇ hpawˇ le le laˬ tuˬ ve law, mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ le. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ teˇ k'o hk'e cawˬ zuhˆ e tuˬ law mehˍ le. Le teˇ hpawˇ le le zuhˆ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ le, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le. Haw jaˇ, teˇ hkui hkui law k'o hk'e naˆ fiˉ naˆ hoꞈ te leh, mvuhˇ naˆ ve le, mvuhˇ naˆ ve, teˇ hkui k'o hk'e mvuhˇ cha haw ve hto shaˆ g'awˬ maˇ g'a g'a k'ai ve mehˍ le. Haw jaˇ le, g'a haw k'o haw jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ le, hk'e k'o mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi ve law k'o mvuhˇ yeˬ i a mehˍ le, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% cawˬ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ nawˇ hkiˇ hpawˇ k'oˆ laˇ ve, saˍ ma awˬ nawˬ k'oˆ hk'e le, 10% teˇ ve leh awˬ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ laˬ k'o puiˇ ve k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve le. Yoˬ le, maˇ cawˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o 10% behˬ hoˆ a ve chi kaꞈ le mehˍ haw sawˉ เชียงใหม่ ลำพูน le จังหวัดตาก สุโขทัย น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ sawˉ pawˍ 28 nyi taˍ leh le, ha pa suhˉ shehˆ nyi hk'a gaˬ le shaˍ ca hk'a bon teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ toˉ k'o haw a heˆ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ oˬ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve le, laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ hk'aˬ ma naˉ, 40% te leh 60% hk'a gaˬ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'a dehꞈ gu hehˇ leh lawˇ haꞈ yuˬ taˍ mehˍ le. Mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ toˉ k'o maˇ pawˍ loꞈ e sheˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ laˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ le, loꞈ e naˍ maˇ suhˍ le teˇ kaˬ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh nehˆ zaˇ laˇ k'o naˉ le. Chi ve chi teˇ peuˇ laˬ ve chi awˬ hk'e le mvuhˇ haw kaꞈ hehnˇ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve. Mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ leh awˬ hk'e vaˇ suhˍ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ jaˇ, k'oˆ a ve law mehˍ le. Vaˇ suhˍ kaꞈ ce laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ nyi k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ saˍ laꞈ ca hk'a bon la-oˬ leh yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Oˇ hk'e le, chi ve teˇ kanˉ awˬ ngaˬ ve kanˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kanˉ te taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh hk'e teˇ geh na k'ai sheˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le โควิด tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e caˇ laˇ tawˆ la ve le, chaw kaˬ lo tawˆ la ve chi awˬ hk'e 148887 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 148887 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 71 g'aˇ chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve law le. 71 g'aˇ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ hpawˇ le, chi hk'awꞈ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e awˬ ha pa kaꞈ peu-eˬ ve mehˍ le, 27 nyi gaˬ, shehˆ nyi teˇ cawˬ le. 30 nyi k'o, chi teˇ pa 30 nyi teˇ cawˬ pa taw. Hk'e k'o hk'e chi hk'awꞈ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ law k'o, 19860136 g'aˇ gaˬ law. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo chi yaꞈ nyi chaw suh ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 125 g'aˇ. 125 g'aˇ mehˍ le. Chaw suh ve ca nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le le 100 hpaˆ taˆ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ sheˍ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ law k'o, 6446 g'aˇ gaˬ law le. Chi hk'awꞈ hpawˇ ceh tiˉ chaw suh ve kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw suh ve k'oˆ laˇ k'o, maˇ jaˇ awˬ naˍ baꞈ teˇ chaw accident maˇ heˆ k'o le อุบัติเหตุ hpehꞈ leh awˬ hk'e mawˬ htawnˍ kaˇ guˆ suhˍ oˇ hk'e tiˉ cawˬ maˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui COVID hpehꞈ laˇ ve a pa taw leh COVID hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ k'ai peuˬ law le. Le chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi caˇ laˇ yuˬ g'a taˍ ve a naˍ COVID 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai tuˬ sheˍ ve lehˬ le, ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ awˬ lawˉ nyi a nyi a le. Ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ nyi a naˍ COVID tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve le naˉ le, a teˇ hkui ceˇ haiˇ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ g'a kaˉ k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a la le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ maiˬ ceˇ haiˇ chi shu kehˉ naˍ maˇ jaˇ law. Ngaˬ ca g'aꞈ nyi nyi ve hk'awꞈ teˇ hk'aˇ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ maˇ ve ceˇ maiˬ ceˇ haiˇ leh awˬ hk'e maˇ miˬ paˇ-oˬ, Laˇ miˬ paˇ-oˬ le, Laˇ miˬ hk'e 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 law mehˍ le. Oˇ hk'e awˬ baˬ k'awꞈ tiˉ k'ai chehˇ law le a puiˉ haˆ. Mawˬ htawnˍ kaˇ g'aꞈ ve leh. Oˇ hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ haiˇ hpawˇ chi awˬ hk'e RT-PCR tehˆ g'a ve chaw 28 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 28 g'aˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ shawˍ laˇ k'o awˬ hk'e chi k'awꞈ paˇ ve naˉ, 4100 leh awˬ hk'e 61 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ ve teˇ hpaˍ. Maˇ jaˇ law mehˍ le ceˇ haiˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'o 76 g'aˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le, ATK tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ leh naˉ, ATK tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi 1856 g'aˇ cawˬ ve law. 1856 g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo chi chaw suh ve maˇ k'oˆ a mawˬ le. Maˇ cawˬ le, yaꞈ nyi maˇ cawˬ ve yoˬ le, maˇ k'oˆ a laˇ k'o le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ chi kaꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon k'oˆ a laˇ k'o teˇ a hpeuˇ le le zaˇ ve yoˬ le, 18 a hpeuˇ awˬ hk'aw lo le. Teˇ a hpeuˇ le le ca cawˬ zaˇ ve law mehˍ le. COVID chi awˬ hk'e a hpeuˇ meuˇ awˬ hk'aw kaꞈ 484 g'aˇ g'a ve ceˇ mehˍ le, chi ATK tehˆ a ve naˉ. 484 g'aˇ hk'e k'o, chi hk'awꞈ hpawˇ ATK tehˆ ve hk'a peu-eˬ ca k'oˆ law k'o, 48199 g'aˇ gaˬ law. Chi awˬ hk'e a hpeuˇ meuˇ awˬ hk'aw lo ceh ve mehˍ le. Hk'e k'o a hpeuˇ mehˍ saiˉ k'awꞈ nyi nyi le, a hpeuˇ mehˍ saiˉ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e 88 g'aˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e 18795 g'aˇ mehˍ le. A sheh ve 48199 g'aˇ. Hk'e k'o meh caˇ ve 134 g'aˇ yoˬ le, a hpeuˇ hpaˇ 185 g'aˇ. Venˇ paˍ paˇ 98 g'aˇ, meh faˉ lonˉ hpawˇ 37 g'aˇ, meh suhˍ 92 g'aˇ, ceˇ hkawˉ 105, ceˇ shehˉ 105, Venˇ chaiˇ 89, พญาเม็งราย 126, Venˇ kehˬ 11, meh laˇ 47, Hteu 48, Paˍ dehꞈ 47, Venˇ chehˇ ruˉ 87, Hkuˍ tanˇ 34, Dawˇ loˍ 36. Chi ve hk'e nyi k'o, teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ zaˇ ve le, zaˇ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve caˇ laˇ kaꞈ yawˇ la leh le, laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ yawˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve awˬ hiˆ naˉ le, yawˇ la hpawˇ chehˇ a laˇ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hk'e taw taw maˇ g'a dawˇ maˇ ve a le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Maˇ heˆ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ COVID teˇ g'aˇ hkiˉ g'a faˍ chehˇ ve le. Maˇ faˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ ma. Naˍ laˇ k'o kaꞈ 10 nyi nyi le shu aꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ le, le kanˉ g'a haˇ ve htaꞈ pa taw le hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve a naˍ hk'e le maˇ heˆ le. Awˬ yanˇ maw ve naˉ le a naˍ COVID hpehꞈ ve 10 nyi nyi ngaˬ hui teˇ kaꞈ teˇ g'a chehˇ a ve naˉ le shu geh awˬ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ le. Shu geh k'ai maˇ hpehꞈ le, shu aꞈ nawˬ k'awꞈ kawˆ le. Hk'e k'o nyi a nyi sheˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon a le yaꞈ nyi ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ mehˍ chi awˬ hk'e 14 nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ cha liꞈ leh awˬ hk'e teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'e cawˇ ve k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e 229 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 229 g'aˇ hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ca k'awꞈ nyi nyi leh suh ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ, ngaˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Ngaˇ g'aˇ. Awˇ g'aˇ awˬ COVID hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ve a naˍ le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o ngaˇ g'aˇ suh ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e caˇ laˇ chaw awˬ hk'aw ve yoˬ naˉ. COVID caˉ daꞈ leh hpehꞈ suh ve k'oˆ chehˇ yoˬ le. Hk'e k'o ATK tehˆ g'a ve kaꞈ 3204 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o yawˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ heˆ le saˍ caˬ hkaˇ bon le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sha teꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le. Le sha teꞈ maˇ te ve law k'o paiˍ la ceˇ, sha teꞈ maˇ te ve law k'o a naˍ hko ve ngawˉ la ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw sha teꞈ leh awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha teꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve law le. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon a ngaˬ chi awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ gaˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ naˉ le yawˇ hui chi a naˍ hko viꞈ hpawˇ awˬ pfuhˇ ma chi ve htaꞈ htiˇ ehˍ le chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ 2025 hk'awꞈ 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ hko viꞈ สายพันธุ์ Omicron chi tawˆ la ve awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a naˍ hko viꞈ hpehꞈ leh suh ve 51 g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ. Maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bon. Maˇ ve naˉ le hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o le awˬ to hk'aw a naˍ cawˬ ve a ciˉ maˇ ve naˉ a naˍ maˇ cawˬ ve kaꞈ 5 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ kaꞈ hko viꞈ hpehꞈ leh suh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ naˉ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le yaˇ ehˉ a naˍ hko viꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le suh ve 51 g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o sha teꞈ taˍ cawˇ law le yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o le ngaˬ hui yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e 5 hk'awꞈ hawˇ ve chi awˬ hk'e teꞈ chiˉ k'oˆ la maˇ puiˉ leh teˇ yanˇ yawˇ hui ca naˬ ca gawˬ maˇ k'oˆ le, awˬ meuꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, haw kaꞈ maˇ k'oˆ, kaˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui chi hawˬ ve ceh tiˉ te laˇ puiˉ leh hk'e k'o, neˇ kaꞈ hk'a leh a yiˇ g'a te leh yawˇ g'a chaꞈ nyi chehˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o te laˇ maˇ k'oˆ, hk'e k'o yawˇ hui hawˬ hk'e jaˇ ve teˇ g'uiˬ te laˇ law k'o neˇ kaꞈ hk'a leh nyi leuˉ leh kaꞈ yaˇ ehˉ tawˇ maˇ yaw puiˉ chi cawˬ teˇ moˍ law k'o hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chi 5 hk'awꞈ hawˇ ve law k'o vaccine kaꞈ maˇ cawˬ heˆ. Ngaˇ chi vaccine maˇ juˆ heˆ naˉ le hko viꞈ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ tuˉ k'o naˆ chi vaccine g'a juˆ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ maˇ juˆ heˆ maˇ-oˬ ve awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ ceh tiˉ heˆ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hawˇ ve teˇ moˍ naˉ, chi teˇ moˍ law k'o kaꞈ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ chi teˇ hkui hpaw laˇ-oˬ ceˇ haˆ juˆ laꞈ ceˇ. Hk'e kaꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ le walk in laꞈ k'oˆ ve naˉ teˇ pawˆ teˇ juˆ loꞈ la leh juˆ kuiˬ g'uˇ suhˍ le naˆ tsuhˇ juˆ kuiˬ g'uˇ suhˍ hk'e yuˬ leh juˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve 5 ha pa ve awˬ hk'aw lo lehˬ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ loˍ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด chi ve htaꞈ le tawˍ daꞈ tuˬ ve naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh teˇ law le k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ ve laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ maˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ zuhꞈ e sheˍ le teˇ geh naˉ leh, awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ naˉ le teˇ geh chehˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ k'ai tuˬ ve teˇ law shaˍ caˬ hkaˇ bon maˇ mvuh shiˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caˬ nawˉ awˬ leh maˇ mvuh shiˍ caˇ ve chaw awˬ meh bvuhˬ a k'oˆ ma. Shu mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ caˇ nyi gaˇ jaˇ ceˇ, awˬ ma te leh k'o awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh le. Hk'e te leh, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ maˇ mvuh shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ leh g'aˇ hteꞈ meh la ve awˬ yanˇ. Hti k'oˆ k'o le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve cawˬ maˇ jaˇ le. Chi teˇ hkui a ma ma le, maˇ mvuh shiˍ peuˬ k'o, chi teˇ hkui k'o maˇ mvuh kaꞈ cawˬ le. A kawˉ suhˍ, a kawˉ suhˍ kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o maˇ ci suhˍ kaꞈ cawˬ. Oˇ pehˬ jaˇ chi teˇ hkui caˇ tuˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ k'o le, hteˇ hk'aˇ suhˍ hk'e ve naˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw chi awˬ k'oˆ laˇ law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve hk'aˇ suh lo tawˆ la ve caˇ tuˬ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ loꞈ e ve le. Teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ naˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ yanˇ. Suh k'awꞈ peuˬ laˇ k'o teˇ tcuhˉ gaˬ k'o maꞈ la yehˇ suhˍ k'awꞈ tawˆ la, liˇ ci suhˍ k'awꞈ tawˆ la, chi teˇ hkui awˬ hk'e laiˉ g'aˇ teˇ k'o awˬ hk'e dawˇ meuꞈ jaˇ teˇ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Ngaˬ awˬ pon teˇ k'o maˇ dawˇ cawˇ. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui awˬ hk'e ทุเรียน le, ทุเรียน, ทุเรียน ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'aˆ jaˇ leh awˬ hk'e laiˉ g'aˇ law k'o, caˇ gaˇ jaˇ kaꞈ caˇ maˇ haˉ teˇ k'o, caˇ maˇ g'a le. A ma k'oˆ le k'oˆ k'o, 1 กิโล ve kaꞈ 12 ha le, 12 ha gaˬ k'o ngaˬ hui vaꞈ shaˍ vuiˬ caˇ law k'o awˬ hk'e yaˇ kaꞈ teˇ yehˬ k'a k'a g'a caˇ ve a pa taw naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o g'a caˇ chehˇ hehˉ le, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ maˇ g'a caˇ taˍ le. Htaiˇ miˬ hawˉ teˇ taw teˇ k'o g'a caˇ ve yoˬ le. A nyi k'awꞈ htaˇ awˬ suhˍ lonˉ ceuˬ ceuˬ feu la mawˬ le, ngaˬ g'a k'awꞈ hpaw e ve le. Oˇ ve ทุเรียน suhˍ lonˉ ceuˬ ceuˬ la laˇ k'o a ma te le k'o ngaˬ maˇ caˇ leh le. Awˬ piˍ a tcuhˉ hkanˍ maˇ g'a oˉ k'oˍ naˍ hpehꞈ ve k'o, hk'e k'o hk'e Yawˇ teˇ k'o meuꞈ jaˇ teˇ k'o chehˇ mawˬ le, ngaˬ teˇ k'o hk'e maˇ caˇ leh, yawˇ caˇ laˇ k'o ngaˬ g'a hpaw e le. Yaꞈ hk'aˇ chaw le chi kaꞈ chaw jaˇ leh le, chiˇ ve iˉ shiˍ hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, ทุเรียน suhˍ chi awˬ hk'e caˇ paˍ law k'o awˬ hk'e dawˇ cawˇ leh awˬ hk'e caˇ mehˍ ve pa taw leh g'aˇ hteꞈ caˇ gaˇ ve naˉ k'ai pun hk'a kiˇ caˇ keu gaˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ taˇ te caˇ k'oˆ law. Aˬ ma te le k'o ทุเรียน chi awˬ hk'e haw ve iˉ shiˍ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Caˇ leh awˬ hk'e haw ve awˬ shaˉ tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o neˇ hui awˬ to hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi haw jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw leh neˇ hui caˇ kuiˬ maˇ jaˇ law k'o awˬ hk'e ทุเรียน suhˍ kaꞈ haw, neˇ hui awˬ to hk'aw kaꞈ haw jaˇ law k'o oˇ ve chi awˬ hk'e pa haˉ cawˬ la ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon maˇ daꞈ ve naˉ le. Te leh kaꞈ ทุเรียน caˇ leh tzuhˬ teˇ hpaˍ biˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˇ dawˬ tehˬ tehˬ maˇ hawˍ ceˇ mehˍ le, taˇ te ceˇ le. ทุเรียน caˇ leh awˬ hk'e tzuhˬ dawˬ biˇ dawˬ ve maˇ heˆ leh awˬ hk'e, maˇ k'oˆ le, เหล้ายาดอง teˇ le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le maˇ mvuh suhˍ law k'awꞈ k'awꞈ la le ทุเรียน suhˍ maˇ k'ai-o le. Vuiˬ caˇ g'a ve awˬ ceuˬ ceh k'awꞈ k'oˆ a le, oˇ ve awˬ hk'aˆ jaˇ le le. Hk'e k'o le maˇ mvuh suhˍ chi le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi maˇ mvuh suhˍ aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hawˉ tawˆ e maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ a ve ceˇ. Aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ve htaꞈ shawˍ a laˇ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ le maˇ mvuh suhˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ tawˆ leh g'a hawˉ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ suhˍ chehˇ a ve ceˇ. Le, hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ mvuh suhˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ tuˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui law k'o maˇ mvuh suhˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ taˆ la chehˇ-oˬ ceˇ. น้ำดอกไม้ k'oˆ ve maˇ mvuh suhˍ teˇ yaꞈ law k'o 1 kiˉ lo ve aꞈ 10 baꞈ taˍ leh 20 baꞈ hk'e taˆ la law ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le chi teˇ 3 kiˉ lo teˇ lawˬ hawˉ chehˇ mawˬ le maˇ mvuh suhˍ le. 3 kiˉ lo teˇ lawˬ law k'o 1 kiˉ lo ve 35 baꞈ toˆ ve le. Awˬ hpfuhˇ g'a daꞈ la-oˬ law le chi hk'awꞈ paˇ awˬ le maˇ mvuh suhˍ kaꞈ le g'a piˇ le. 3 kiˉ lo teˇ lawˬ 20 hk'e g'a piˇ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ jaˇ law k'o kaꞈ vuiˬ caˇ paˍ k'awꞈ hkanˍ maˇ g'a mehˍ shaˍ chi hk'e bon. Hk'aˆ jaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˇ le. Maˇ k'awꞈ hk'aˆ law k'o kaꞈ puiˉ hpfuhˇ hk'aˆ aˬ ma hpfuhˇ hk'aˆ te k'o a lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ puiˉ hpfuhˇ hk'aˆ le, naˆ tsuhˇ hkeh mi hpfuhˇ hk'aˆ ve ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le maˇ mvuh suhˍ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ loꞈ e g'a ve naˉ. Kaˇlaˇ ve hpu htaꞈ shawˍ ve law k'o le 95 laˬ เหรียญสหรัฐ ceˇ. 95 laˬ dollar le. A lo g'a maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ maˇ mvuh suhˍ hawˉ tawˆ e ve hk'a cawˇ e g'a maˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ mvuh suhˍ le le hawˉ g'a chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o naˍ baꞈ nyi naˉ. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nyi a nyi k'o kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw naˍ baꞈ suhˍ chehˇ a ve ceˇ le. Naˍ baꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ naˉ le daꞈ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o. Hk'e k'o shaˍ chi hk'e bon teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. A lo yaꞈ puiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ le. Aˉ meh aˉ htaˇ ngaˬ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ le, kanˉ ga ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ chehˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ hk'e le le, aˬ ma maˇ kaꞈ taˆ ve yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ ve htaꞈ pa taw, g'a ve hpawˇ leh tawˆ e ve hpawˇ maˇ hkui daꞈ-o k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o tawˆ e hpawˇ naˍ naˆ a ciˉ heh ve, g'a ve hpawˇ naˍ naˆ yawˇ e ve, hk'e k'o maˇ hkui daꞈ k'o k'e maˇ gaˬ a le shaˍ chi hk'e bon iˉ le awˬ lawn te k'o le. Oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve awˬ moˍ le awˬ moˍ cawˬ ve law kanˉ ga caˇ chehˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o yawˇ hui chaw liꞈ te leh le รัฐบาล geh awˬ te gaˬ e ve law mehˍ le kaꞈ gaˬ awˬ lawn. G'aˇ hpfuhˇ teˇ heh teˇ nyi ve a le kanˉ ga caˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ naˉ teˇ nyi awˬ g'aˇ yehˇ ve กรรมกร teˇ moˍ le. Hk'e k'o 592 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh lawˬ ve law. Hk'e te leh teˇ pawˆ oˇ awˬ liꞈ k'awꞈ gaˬ e leh sa taˇ k'awꞈ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi ve chi hk'e maˇ gaˬ laˇ k'o, piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. A loˬ, hk'aˬ hpawˇ te a kaꞈ maˇ hpehꞈ-o le. G'aˇ hpfuhˇ taˆ k'o, paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. G'aˇ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ taˆ k'o, kanˉ ga caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. A loˬ le, hk'aˬ hk'e te leh awˬ kaˬ lehˬ-oˬ, g'a cuꞈ daꞈ g'a tuˬ leh le shaˍ ca hk'a bawˬ a. Oˇ ve chi awˬ hk'e g'aˇ ga caˇ paˍ kaꞈ paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve naˉ, hkui daꞈ kuiˬ le awˬ kaˬ lehˬ awˬ hkui daꞈ kuiˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ kuiˬ teˇ hk'ehꞈ g'a te ve yoˬ. Maˇ te leh k'oˆ k'o peuˬ laˬ htaˇ chaw paˍ shaˍ teˇ kiˉ lo ve teˇ ha hpaˇ ceh g'a veuˬ ve law. Chi teˇ hkui awˬ shaˍ daꞈ k'o teˇ nyiˇ ha k'ai ve pa taw, hk'e k'o teˇ nyiˇ ha gaˬ ve pa taw leh awˬ hk'e maˇ hkui daꞈ-o ve, maˇ hkui daꞈ-o le. G'a ve hpawˇ leh tawˆ e ve maˇ hkui daꞈ, tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ moˍ k'awꞈ caweh maˇ hpehꞈ-o le. Shu hpu kaꞈ taˆ ve, tzuhˬ hpu kaꞈ taˆ ve, shu teˇ pun ve kaꞈ hkawꞈ chi suhˍ chi gaˬ law le. Awˬ bon tiˉ k'o, g'a kaꞈ maˇ cawˬ mawˬ k'oˆ ma shuˉ chi shuˉ dawˬ ve chi. Le nyi haˉ nyi haˉ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve te luˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hpu shi a hk'e le, awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ baˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Teˇ nyi teˇ pon dawˬ, teˇ nyi teˇ pon dawˬ law k'o hk'e teˇ nyi ve a laˬ hk'e teˇ ha baꞈ peuˬ law shuˉ hpu teˇ kaꞈ. Hk'e k'o dawˇ nyi mehˍ le, taˇ dawˬ k'oˆ toˇ maˇ heˆ le, yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi le. Taˇ dawˬ k'oˆ k'o teˇ hkui shu k'awꞈ deˇ la nehˬ le, shu awˬ yiˇ caˇ teˇ hpaˍ law k'o. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ teˇ maˬ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ teˇ maˬ shuˉ dawˬ teˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ suhˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ leh hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui miˇ caˇ, ngaˬ hui miˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a caweh tawˆ e ve naˉ le k'o a la k'o teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve tawˇ pa law k'o teˇ pon ve a hkawꞈ chi baꞈ k'oˆ lo naˉ. Hk'e k'o 30 nyi gaˬ laˇ k'o hk'e hk'aˬ ma le shaw nyi le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ law cawˬ ve teˇ k'o yaꞈ nyi naˍ maˇ le. เบนซิน leh awˬ แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo naˉ le, teˇ liˆ ve a 80 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve mehˍ le. Le, shawˉ pawˍ taˆ e naˍ hk'e naˍ maˇ suhˍ le maˇ k'oˆ a mawˬ heˆ le hk'e k'o, naˍ maˇ ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ ca keu teh a cawˇ a le a ma te le k'oˆ k'o, naˍ maˇ chaw le teˇ nyi taˉ k'o a mvuhˬ nyiˇ nyi shehˆ nyi teˇ pawˆ caˉ caˉ k'awꞈ taˆ k'ai la ve k'oˆ ma le hk'e k'o, teˇ nyi yaꞈ la ve, yaꞈ la ve awˬ hk'e teˇ pawˆ taˆ e ve chi awˬ hk'e awˇ pawˆ ngaˇ pawˆ k'ai ve. Oˇ hk'e k'ai ve le hk'e k'o yaꞈ htaˇ haˆ ca keu aˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve naˉ le hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve leh g'a ve hpawˇ naˉ hkui daꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve aˬ, โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chaw รัฐบาล chaw teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ maˇ piˇ laˇ-oˬ, 25% tawˆ la k'oˆ leh k'oˆ daꞈ ve law ceˇ. Le hk'aoˍ naˉ le, รัฐบาล k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ve aˬ, yawˇ hui maˇ g'a jeˬ daꞈ heˆ ceˇ, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve, cawˬ tuˬ maˇ cawˬ tuˬ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ceˇ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu งบประมาณ htaꞈ nyi a nyi shaˍ ceˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ. Le hk'e k'o, le sa taˇ kaꞈ yonˍ g'a ve kaꞈ cawˬ, yonˍ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, sa taˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi mehˍ le awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve shaꞈ ca hkaˇ bon. Le chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn k'oˆ keu leh le shu yawˇ a shiˍ maˇ la piˇ dawˇ ve naˉ, oˇ hk'e ca te kaꞈ cawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ meh te luˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te luˬ ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ haꞈ yuˬ ve online hpawˇ, social media hpawˇ vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve naˉ, le g'a chi nyi tehˆ nyi puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ceˇ shaꞈ ca hkaˇ bon. 27 nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kuˉ htiˆ hpawˇ yaꞈ nyi sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ 16 naˍ htiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e ceˇ naˉ. Hk'aˬ hk'e ceˇ le k'oˆ yoˬ. Oˬ, le nawˬ lehˬ sa taˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ law le. Le mvuhˇ nyi chi uˉ k'oˍ hti ve ceˇ, hk'a htiˇ chehˇ ve naˉ hk'e k'o aˉ g'uiˬ haˉ maˇ mawˬ ve le yaꞈ nyi laiˉ kaꞈ hk'e k'oˆ mawˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve aˬ le, aˉ g'uiˬ haˉ maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu guˉ piˍ hk'aw hpu taˇ mehˇ laˇ ceˇ. Le hpu guˉ piˍ hk'aw chi awˬ hk'e hpu maˇ g'a hteˆ pfuhˇ tuˬ kaꞈ hk'a ceuˇ moˍ mehˍ le ngaˬ. A ma te le k'o, hpu guˉ piˍ hk'aw hpu maˇ g'a nyiˉ keu leh. Le hk'e k'o yawˇ k'oˆ leh aˉ g'uiˬ haˉ maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu guˉ piˍ awˬ hk'aw lo hpu taˇ mehˇ laˇ ceˇ le. Le chaw ngaˬ hui chaw yaˇ le naˬ uˉ te daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve naˉ le hk'e k'o, a yiˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve k'o hpu chi kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ le hk'e k'o, ngaˬ teˇ awˬ tehˬ k'oˆ yoˬ, hpu maˇ g'a doˆ hpu kaꞈ laiˉ nyi gaˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi ve kaꞈ le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 5 ha pa 22 nyi htaˇ law k'o ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ heˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh haw jaˇ ve naˉ kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ le. A suh teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ a ve naˉ le, a suh teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi kuˉ htiˆ hpawˇ cawˇ ve. Hk'e k'o, shawˉ teˇ ha pa law k'o, ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ 22 nyi htaˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw sha g'uˇ le, 10 naˍ riˍ 16 miˬ niꞈ hk'e htaˇ law k'o, ca huˉ a nyi ceˇ mehˍ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ huˉ a k'o aˉ g'uiˬ haˉ maˇ mawˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o sha g'uˇ hk'a caˆ law k'o maˇ mawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hk'e sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ paˆ le 16 miˬ niꞈ htaˇ ceˇ le. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ la taˍ ve cawˬ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, caˇ yaˇ maˇ k'oˆ, pawˇ liꞈ mehˆ liꞈ teˇ hpaˍ chaw kanˉ tcuh ve ceˇ k'oˆ ma, ไลน์ te laˬ โทรศัพท์ te laˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ chi hk'e kanˉ te k'o le, kanˉ te ve awˬ yanˇ, awˬ baˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le g'aˇ hpfuhˇ OT k'oˆ ve g'a piˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ leuˉ hpfuhˇ g'a piˇ ve naˉ. Awˬ leuˉ hpfuhˇ g'a piˇ laˇ ve ceˇ, awˬ leuˉ te a ve htaꞈ pa taw le. Oˇ hk'e ceˇ mehˍ le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ leh le, te hpehꞈ ve ceˇ. Hteˇ k'oˆ k'o le a yiˇ yuˬ gaˇ k'o naˉ, oˇ hk'e ve k'awꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve kanˉ te caˇ paˍ teˇ hpaˍ chaw le, a naˍ ve naˉ. Paw liꞈ mehˆ liꞈ g'a a naˍ ve le. Kanˉ maˇ cawˬ la ve hkiˉ ve htaꞈ pa taw le. Nyiˇ ca awˬ pehˍ poˬ jaˇ law k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi awˬ hk'e กระทรวงแรงงาน tehꞈ k'oˆ naˉ, kanˉ te caˇ hpawˇ ve aꞈ, nyi paˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui, oˇ ve aꞈ, yawˇ hui awˉ tiˍ ve naˉ, awˉ tiˍ leh awˬ hk'e shu ca taˍ la k'o, yawˇ hui jehˬ gaˬ la law k'o, awˬ lawn teˇ g'uiˬ chi yawˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ laˇ ve le. Hk'e k'o tawˇ pa law k'o, ngaˬ hui maˇ miˬ hpawˇ chehˇ maˇ k'oˆ, lawˇ miˬ hpawˇ chehˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh awˬ hk'e hteˇ te loꞈ la ve k'o naˉ le, g'aˇ ga caˇ tuˬ ve lehˬ maꞈ teˇ hk'a leh te loꞈ la ve, g'aˇ ga caˇ la ve law k'o, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ te tcuh laˇ k'o, taˇ vaˇ te ve k'o, taˇ vaˇ te hpfuhˇ g'a g'a ve. Tawˇ pa law k'o, mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ te k'o, mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ, 4 naˍ riˍ maˇ k'o 5 naˍ riˍ hpehˇ ve le. Hk'e te 5 naˍ riˍ k'awꞈ caˉ leh hk'e 7 naˍ riˍ laˇ 8 naˍ riˍ htaˇ oˇ hk'e k'ai law k'o, 1 naˍ riˍ hpfuhˇ awˬ yanˇ hpfuhˇ g'a k'awꞈ peꞈ laˇ ve, 1 naˍ riˍ ve 30 baꞈ laˇ 50 baꞈ laˇ oˇ hk'e ve. Hk'e te leh, nawˬ hui chi hk'e ceh ceh te kaꞈ maˇ piˇ laˇ law k'o, maˇ g'a law k'o hk'e, chi ve hk'e ca taˍ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui ga chaw ciˇ mehˍ hk'e law k'o le, ngaˬ hui awˬ kaˬ lehˉ te leh hk'e g'a ga caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ กระทรวง oˇ ve maˇ k'oˆ le chi กรมแรงงาน hpawˇ ve le chaw ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve kanˉ te paˍ oˇ htaˇ law k'o, awˬ hoˉ a kaꞈ ngaˬ lehˉ g'a suhˍ daꞈ ve le. Hk'e k'o, chi hk'e ve teˇ g'uiˬ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ pa haˉ g'a hpfuhˇ law k'o k'oˆ laˇ naˉ, awˬ kaˍ awˬ liˇ g'a caˉ daꞈ laˇ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o le, awˬ lawn chi k'oˆ ve le, aˬ ma te leh k'oˆ ve le k'o k'o le, gaˬ la tuˬ ve le, 5 ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ ga caˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, วันแรงงานแห่งชาติ k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve. Hk'e k'o le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ ga caˇ ve, kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le kanˉ g'a jehˇ piˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, oˇ teˇ nyi lehˬ hk'e, oˇ teˇ nyi lehˬ g'aˇ ga caˇ paˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ leh kanˉ te caˇ paˍ ve awˬ nyi k'oˆ ve k'oˆ ma. Oˇ ve awˬ nyi aꞈ taˍ uiˍ ve le. Kanˉ te caˇ paˍ taˍ uiˍ ve. Oˇ hk'e awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ kaˬ le le kanˉ g'a jehˇ piˇ ve ceˇ. Maˇ jehˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ hpiˆ cawˬ ceˇ mehˍ, kanˉ te kuiˬ บริษัท. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpu awˬ leuˉ k'awꞈ piˇ g'a piˇ ve naˉ, teˇ kaˬ kaˬ leh k'o jehˇ maˇ hpehꞈ ma te leh k'o, tawˇ pa law k'o hk'e, awˬ chiˇ awˬ hawˉ kuiˬ shaiˍ hk'e ve laˇ, hotel teˇ hpaˍ law k'o hk'e, hk'a peu-eˬ k'awꞈ jehˇ maˇ hpehꞈ, kanˉ te paˍ maˇ cawˬ law hk'e k'o, yawˇ พิเศษ g'a piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le, suhˉ nyi hk'e ca cawˇ e law k'oˆ ma วันที่ 1 mehˍ le, suhˉ nyi cawˇ e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi ha pa suhˉ nyi nyi cawˇ e ve naˉ. Hk'e k'o วันหยุด cawˇ e ve htaꞈ pa taw g'a teh piˇ ve le, ha pa suhˉ nyi nyi awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui saˉ naˉ awˬ hk'aw lo mui a leh kanˉ te ve maˇ k'oˆ, a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ teˇ hpaˍ law k'o maˇ jehˇ mehˍ. Chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo แรงงาน maˇ shawˍ ceˇ shaˍ ca hk'a bawˬ. Hk'e k'o kanˉ maˇ jehˇ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi ha pa suhˉ nyi nyi awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve naˉ. Maˇ jehˇ chaw, suhˉ peuˬ teˇ nyi kanˉ g'a te ve aˬ ma te le k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh แรงงาน kanˉ te ve maˇ heˆ ceˇ. A cuˇ yaꞈ maˇ jehˇ mehˍ le, saˉ naˉ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ jehˇ le, ha pa suhˉ nyi nyi le. Ngaˬ teˇ k'o jehˇ ve, suhˉ peuˬ teˇ nyi chi ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh k'oˆ ve, suhˉ peuˬ teˇ nyi kaꞈ jehˇ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi kaꞈ jehˇ ve, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi teˇ nyi k'o, nawˬ ve awˬ lawn le, oˇ ve nawˬ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o kanˉ ga caˇ ve chi kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ taˍ ve cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon naˉ le, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e คุ้มครองสิทธิแรงงาน le, kanˉ te caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve le, yawˇ hui ve สิทธิ k'o naˉ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve k'oˆ ve yoˬ le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ hk'e สิทธิ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ cawˬ leh, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve k'oˆ ve kaꞈ a ciˉ hk'a dehꞈ a ciˉ maˇ cawˇ daꞈ law ma. Le cawˇ ve teˇ hk'aˇ yaw a loˬ le. Hk'e k'o สิทธิ k'o ngaˬ Htaiˇ miˬ chaw teˇ k'o shaˍ le. Awˬ baˬ miˬ chaw law k'o hk'e right tehꞈ k'o right. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, shaˍ ca hk'a bawˬ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui a naˍ โควิด hpehꞈ leh kanˉ maˇ g'a te ve maw a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law. ประกันสังคม awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui โควิด hpehꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu baˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve cawˬ ve law le. Hk'e k'o ประกันสังคม chi kaꞈ shehˆ moˍ cawˬ ve, teˇ moˍ มาตรา 33 le. Chi teˇ moˍ law k'o le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'o kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ 30 nyi awˬ leuˉ gaˬ laˇ k'o kanˉ te kuiˬ ha pa hpfuhˇ maˇ piˇ laˇ-oˬ law mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ k'o le, a naˬ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ leh 30 nyi awˬ leuˉ k'ai leh le 31 nyi taˍ leh oˇ paˆ awˬ k'ai ve law k'o, ngaˬ hui ประกันสังคม awˬ hk'aw lo le ha pa hpfuhˇ 15,000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ kuiˬ le g'a piˇ laˇ ve ceˇ. ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo ve naˉ, tawˇ pa haˉ 15,000 ve teˇ kuiˬ law k'o hk'aˬ ma le. 15,000 ve awˬ hk'e, 7500 laˇ. Yoˬ laˇ. 7500 ceˇ le, shaˍ ca hkaˇ bon k'oˆ a ve mehˍ le. Ka naˉ paw maˇ cawˇ k'o nawˬ yoˬ le. Suhˍ maˬ nyiˇ pawˆ 10 awˬ, ngaˇ maˬ nyiˇ pawˆ 10, 15 cawˇ ve, 15,000. Hk'e k'o 7500 laˇ. Le 15,000 k'o, 7500 le. Ha pa hpfuhˇ 30,000 caˇ chehˇ a ve kaꞈ 15,000 ve awˬ hk'aw lo 50% ceh tiˉ piˇ laˇ ve naˉ. Le 15,000 ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, chi ve lehˬ le ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo naˬ leh le, kanˉ te kuiˬ awˬ ti chaw le 30 nyi awˬ hk'aw lo piˇ laˇ law g'a pa hpfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ 30 nyi awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ caˇ yuˬ ve law. Le chi ve kaꞈ le, ngaˬ hui kanˉ ga caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ naˉ le, ca naˬ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh มาตรา 39 kaꞈ cawˬ ve law shaˍ ca hkaˇ bon. Le 39 chi awˬ hk'aˬ hk'e te mawˬ naˉ. 39 law k'o awˬ hk'e le ngaˬ hui นายจ้าง maˇ cawˬ leh a shu yawˇ hk'aw นายจ้าง te leh hpu keu chehˇ ve, teˇ ha pa ve aꞈ 432 baꞈ keu chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Le, hk'e k'o chi ve kaꞈ le 50% piˇ laˇ ve ceˇ, naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˬ โควิด hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o chi awˬ g'aˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma, hk'aˬ ma ve aꞈ 51 kuiˬ piˇ laˇ ve le k'oˆ k'o, 4800 baꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ kuiˬ ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Teˇ kuiˬ a lo nawˬ leh vaiˇ jaˇ law ne. Vaiˇ jaˇ ve teˇ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e te htaꞈ ma da maˇ โควิด kaꞈ hpehꞈ a le. Le, le awˬ hk'e le. Ha lehˬ tuˬ te laˇ ve teˇ hpaˍ. Hk'e k'o มาตรา 39 awˬ moˍ kaꞈ le g'a ve law mehˍ le. Naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ k'oˆ naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve law k'o le โควิด hpehꞈ leh naˉ, 39 teˇ moˍ le. Hk'e k'o teˇ kuiˬ g'a ve ceˇ. 4800 baꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ kuiˬ le. Peuˬ aˉ leh มาตรา 40 awˬ hk'aw lo ve a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ. มาตรา 40 ve chi awˬ hk'e le ngaˬ hui teˇ nyi ve awˬ yanˇ suh hpfuhˇ 300 baꞈ g'a ve law. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ ve. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ law k'o hk'e โรงพยาบาลสนาม, maˇ heˆ law k'o hospital tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ nyi ve aꞈ, teˇ nyi ve aꞈ 300 baꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e hospital awˬ hk'aw lo g'a ca haꞈ shaˉ ve law k'o 200 baꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e aˉ hk'aw chehˇ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui ใบรับรอง tawˆ laˇ law k'o, shehˆ nyi awˬ pon teˇ nyi ve aꞈ 50 baꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le, teˇ leh nyiˇ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ laˬ ve chi teˇ hpaˍ le, teˇ yaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ โควิด maˇ hpehꞈ leh g'a kaꞈ tuˬ ve g'a-oˬ laˇ. Maˇ g'a mehˍ. Kaꞈ tuˬ ve teˇ moˍ maˇ g'a naˉ le, โควิด hpehꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ le. ประกันสังคม มาตรา 40 le. มาตรา 40 kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ tcuh caꞈ maˇ maˇ le cawˬ tiˉ k'awꞈ cawˬ mawˬ. Chi ve chaw shaˍ ca hkaˇ bon, ngaˬ hui paw liꞈ meh liꞈ maˇ cawˬ, miˬ k'oˍ duˇ caˇ, heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mawˇ hawˇ caˇ ve teˇ hpaˍ te hpehꞈ ve. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ, อาชีพอิสระ oˇ htaˇ law k'o hk'e ngaˬ hui chi ve awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui NGO kanˉ te paˍ le. Chi taˍ leh awˬ hk'e awˬ k'uˉ kaꞈ tcuh yuˬ leh ca yuˬ piˇ toˇ ve nawˉ nawˉ hkiˉ hpawˇ suhˍ kaꞈ taˆ leh awˬ hk'e สมัคร la k'oˆ leh มาตรา 40 le. มาตรา 40 naˉ hk'e k'o chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui hpu keu ve, ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ keu ve teˇ ha pa ve aꞈ teˇ ha keu ve cawˬ ve, teˇ ha pa ve aꞈ hk'e nyiˇ ha keu ve cawˬ. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh shehˆ ha hk'a gaˬ keu ve cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e 70% ceh keu ve, shu awˬ hk'e shu kaꞈ 30% k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve. Tawˇ pa k'o teˇ ha ve aꞈ k'o neˇ 70 baꞈ ceh keu ve, shu 30 baꞈ keu laˇ ve le. Hk'e k'o ca naˬ ca gawˬ laˇ htaꞈ baˇ keu laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ hk'e ca naˬ ca gawˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ ca zuhꞈ la k'o baꞈ htaw yehˇ maˇ k'oˆ, ประกันชีวิต yehˇ maˇ k'oˆ, chi ve ca beuꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi ve naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˬ โควิด naˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ laˇ. A naˬ โควิด ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Mawˬ htawꞈ kaˇ tcuhˇ leh awˬ hk'e ca guˆ ca pfuhˇ ca naˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve. ประกันสังคม มาตรา 40 teˇ moˍ naˉ le. Le awˬ yanˇ suh hpfuhˇ kanˉ te caˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ nyi hpu teˇ nyi hpu piˇ laˇ ve cawˬ ve law le. Naˆ tsuhˇ yehˬ g'a zuhꞈ ve law k'o naˉ le, chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ teˇ law yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ online hpawˇ mawˇ teˇ shaˍ vuiˬ ve ceˇ k'oˆ ma, yaˇ paˍ Daˍviˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ le. Le online hpawˇ mawˇ teˇ vuiˬ ve k'oˆ ma tcuh hk'aw tcuhˉ caꞈ maˇ k'ai ceh teˇ yaꞈ law k'o โควิด kaꞈ hkiˉ leh le tcuh hk'aw maˇ k'ai naˉ. Hk'e k'o, aˬ ma kaꞈ online hpawˇ teˇ shaˍ yuˬ ve. Hk'e k'o le tawˇ pa haˉ te leh nawˬ online hpawˇ mawˇ shaˍ vuiˬ leh le shu hiˍ caˇ laˇ ve, chi hk'e g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le shaˍ chi hk'a bon a. Teˇ le ngaˬ hui hpu oˇ piˇ a ve laꞈ htaˉ hk'a dehꞈ g'awˆ teh a ceˇ. Oˇ ve yuˬ leh taˍ nyi geh ca taˍ e hpehꞈ ve ceˇ. Slip k'oˆ ve naˉ le oˇ ve le, oˇ ve hk'a dehꞈ yuˬ keu a ceˇ. Le slip k'oˆ ve nyi a, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ oˇ piˇ a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui shu maˇ g'a hiˍ caˇ tuˬ naˉ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi ve ceˇ mawˇ shaˍ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ. Le hawˇ a ve review te a ve page maˇ k'oˆ le Facebook maˇ k'oˆ naˉ le Line hpawˇ hawˇ a ve le hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ nyi sheˍ ve yoˬ g'a maˇ yoˬ g'a ve le. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hiˍ caˇ ve saiˍ hpawˇ a ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, awˬ meh saiˍ chi Google awˬ hk'aw lo keu piˇ a k'o tawˆ la ceˇ k'oˆ ma chi teˇ hkui Google kaꞈ cheuˬ jaˇ le hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ le shu hiˍ caˇ ve htaꞈ maˇ g'a shuˇ tuˬ naˉ le g'a faˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh mawˇ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ le taˇ yoˬ ceˇ a ma te leh k'oˆ k'o le mawˇ daꞈ jaˇ leh pawˇ jaˇ ve chi awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve chi maˇ cawˬ mehˍ le ve teˇ hpaˍ le. Le oˇ hk'e k'o shu hiˍ caˇ laˇ ve k'oˆ gaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˆ nyi k'oˆ ve naˉ mawˇ shaˍ vuiˬ leh hpu awˉ lawˉ oˇ piˇ a dawˇ k'o le saiˍ chi teˇ maˬ mawˇ hawˇ a ve hiˍ caˇ jaw ve laˇ hk'aˬ e ve le g'a chaꞈ nyi sheˍ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ le le ngaˬ hui le mawˇ shaˍ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˉ lawˉ g'a oˇ piˇ ve law k'o le hpu oˇ piˇ a ve slip teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'awˆ tehꞈ ceˇ le oˇ ve yuˬ leh taˍ nyi shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo g'a ca taˍ e cawˇ ve le maˇ heˆ k'o nawˬ laꞈ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ law k'o le nawˬ hk'aˬ hk'e taw hawˬ leh mehˆ g'uiˬ hk'aˬ ma tawˆ kaꞈ le gaˬ la maˇ g'a-oˬ naˉ. Le oˇ hk'e ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon tawˇ pa haˉ te leh shu nawˬ geh awˬ hpu teˇ meunˍ oˇ loꞈ la leh, nawˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ leh oˇ hpu oˇ hpiˆ laˇ ve haˉ k'o oˇ hk'awꞈ laˇ k'oˆ laˇ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yawˇ g'aꞈ ca la mehˆ k'o hk'e, yawˇ g'a mawˬ daꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ sheˍ le. Teˇ pawˆ teˇ teˇ k'o maˇ maˇ oˇ hk'awꞈ shehˍ a ma te le k'oˆ k'o chehˇ chehˇ leh hk'e ngaˬ hpu ca oˇ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ gaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hk'awꞈ piˇ a maˇ hpehꞈ mehˍ le awˬ ceuˬ chi ve a. Yaꞈ hk'aˇ shu leh awˬ teˇ g'aˇ naˉ nawˬ tawˇ pa haˉ k'o nawˬ hk'e le chehˇ chehˇ leh awˬ hpu ca oˇ leh ca oˇ hpiˆ kaꞈ cawˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi beuꞈ teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e shaˍ tiꞈ g'a cawˬ law ma teˇ ceuˬ le le kaꞈ, a ma te le k'oˆ k'o chi hk'e le teˇ chaw heˍ caˇ paˍ le shu a, heˍ caˇ paˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ yaˍ teˇ hpaˍ le te caˇ te caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law chi teˇ hkui le. Chi teˇ hkui awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve law ceˇ. Yawˇ hui hpu laꞈ hk'aˇ maˇ kehˬ ve naˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aˇ suhˍ le maˇ kehˬ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ ve hpu laꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ kehˬ tuˬ awˬ pon le nawˬ geh awˬ hpu oˇ hpiˆ ve k'oˆ leh le ca k'oˆ leh nawˬ haˉ k'o oˇ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o tawˇ pa haˉ te leh taˍ nyi g'aꞈ chaꞈ laˬ leh le nawˬ geh awˬ yawˇ ve hpu oˇ hk'awꞈ daꞈ piˇ daꞈ ve chi hk'e mawˬ aˉ k'o chehˇ chehˇ kaꞈ nawˬ kaꞈ taˍ nyi shaˉ naˉ awˬ g'a k'ai la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le shu hpu oˇ hpiˆ k'oˆ leh le oˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a caˉ daꞈ leh le ธนาคาร g'a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi teˇ g'aˇ ngaˬ ve บัญชี awˬ hk'aw lo hpu oˇ loꞈ la ve maˇ cawˇ law. A cawˇ haˉ hk'awꞈ piˇ a oˇ ve hk'aˇ suh k'oˆ leh ธนาคาร hk'aw g'a hto piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te k'o nehˬ haˉ hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ le. Hk'e te leh le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma maˇ hteˇ ve ca cawˬ la puiˉ a. Shaˍ tiꞈ te mehˍ le lawˇ hpaꞈ htaꞈ pa taw le awˬ leh meuˇ law k'o htawnˍ hk'aw g'a meuˇ la le. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo lehˬ, hpu shi ca haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ kaꞈ hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma chi kaꞈ le i k'ai yawˇ k'ai maˇ jaˇ law ceˇ shaˍ chi hk'a bon. A shu kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a caˇ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve naˉ. Oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ-oˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ le maˇ te heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, maˇ caˇ heꞈ htaˇ nyuˬ a nyi sheˍ ceˇ. Nyuˬ a nyi leh awˬ piˍ maˇ daꞈ law k'o taˇ caˇ. Awˬ piˍ maˇ daꞈ kaꞈ caˇ ve law k'o g'uˇ piˍ naˍ la ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ yoˬ le chi lehˬ le awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ naˉ le shaˍ chi hk'a bon nawˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ngaˬ k'oˆ jaˇ leh hk'aw hk'aw naˍ jaˇ. Liꞈ mehˆ luˉ chu ve maˇ mawˬ maˇ heˆ le. Maˇ heˆ nawˬ ve chi maˇ mawˬ ve hk'a dehꞈ mehˆ maˇ hk'a dehꞈ kaˇ leh nyi le, mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ kaˇ leh nyi maˇ mawˬ k'o, hk'a dehꞈ kaˇ leh nyi le. Awˬ leh meuˇ teˇ law law k'o le, 10 ceuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le ngaˬ hui kaˇ hk'awꞈ maˇ leuˉ aˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ lawˉ teˇ ceuˬ a ma le shaˍ chi hk'a bon hk'a dehꞈ awˬ lawˉ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e le ngaˬ hui 10 ceuˬ ngaˬ hui ve kanˇ hk'aw lo maˇ leuˉ aˉ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, kanˇ hk'awꞈ maˇ leuˉ k'oˆ cawˇ k'oˆ ve chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ cuˇ e deh leh awˬ hk'e hk'aˬ mo mo deh ve awˬ hk'aw lo maˇ leuˇ cawˇ ve ceˇ mehˍ le, 10 cawˬ cawˬ ve teˇ maˬ naˆ tsuhˇ, neˇ dawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh k'oˆ chehˇ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ iˉ kaˆ bawˆ. Iˉ kaˆ bawˆ kaꞈ kaˇ hk'awꞈ taˇ teh k'oˆ law mehˍ le. Iˉ kaˆ bawˆ kaꞈ kaˇ hk'awꞈ taˇ teh baˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ to nuˇ to shaˆ, hpui mehˆ nyi, kaˇ hk'awꞈ taˇ leuˇ a ceˇ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ miˇ jawehꞈ, miˇ jawehꞈ, miˇ jawehꞈ, miˇ jawehꞈ k'oˆ ve, miˇ jawehꞈ kaꞈ k'oˆ, miˇ jawehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laˇ huˍ chi maˇ heˆ, chi ve awˬ hk'e Laˇ huˍ teˇ hpawˇ leh teˇ hpawˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hpaˍ k'o faiˆ htaꞈ k'oˆ maˇ heˆ law ma le oˇ ve. Miˇ jawehꞈ k'oˆ yoˬ le, miˇ jawehꞈ. K'o hk'e, naˍ hkehˉ, naˍ hkehˉ น้ำแข็งแห้ง le, น้ำแข็งแห้ง oˇ ve kaꞈ ceˇ. Peuˬ aˉ leh น้ำแข็งเคมี k'oˆ ve oˇ ve le. Peuˬ aˉ leh แผ่นยางกันลื่น ceˇ mehˍ le, แผ่นยางกันลื่น k'oˆ ve, hkui sheh maˇ liˆ tuˬ ve tcuhˉ k'ehꞈ. Awˇ maˬ teˇ maˬ โทรศัพท์ taˇ leuˇ ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, suhˍ maˬ teˇ maˬ gaˬ law le. Mehˆ kehˬ ceˇ, mehˆ kehˬ le. Mehˆ kehˬ leh awˬ hk'e, mvuhˇ cha g'euˆ htaꞈ hti daꞈ tuˬ ve le, mehˆ kehˬ. แว่นกันแดด k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o กระป๋องสี teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui สีกระป๋อง teˇ g'uiˬ naˉ oˇ bawˆ pfuhˍ tuˬ oˇ hk'e ve kaꞈ poˆ la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ shehˍ tuˬ ve le, mehˆ hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve ครีมกันแดด teˇ g'uiˬ kaꞈ taˇ leuˇ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o le, ngaˬ hui ve power bank maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui แบตสำรอง teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ hk'aw lo taˇ leuˇ baˬ tcuh tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ 10 ceuˬ cawˬ ve law le. A ma te le oˇ hk'e k'oˆ law k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ kaˇ g'aꞈ leh awˬ hk'e mvuhˇ cha tsuhˇ cuˇ kuiˬ baˬ law k'o, laiˉ nyi teh law k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ loꞈ e ve, iˉ kaˆ bawˆ teˇ g'aˇ oˇ hk'e te teh law k'o tcuhˉ k'ehꞈ bawˆ kuiˬ pa taw leh hk'e tcuhˉ k'ehꞈ awˬ shaˉ tsuhˇ iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e leh neˇ k'awꞈ dawˬ law k'o, awˬ tawꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ ve มะเร็ง hpehꞈ puiˉ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Saˍ caˍ hkaˇ bawˆ aꞈ, yaꞈ nyi ceˇ 83 hk'awꞈ gaˬ ve lawˇ pfuhˍ paˍ le mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ htaˇ suhˍ tawˆ la leh, aˉ hk'aw k'awꞈ la leh zuhꞈ hpui hk'aw g'aˇ jehˇ a leh suh ve ceˇ. Chaw mawˇ mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ htaˇ kanˉ taˇ te, kanˉ te maˇ hpehꞈ law mehˍ ceˇ. Yoˬ le, chi le chaw mawˇ mawˇ la-oˬ ve teˇ moˍ le, mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ htaˇ kanˉ hk'e taw taˇ te k'oˆ ve yoˬ le. Hk'aw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ k'o maˇ nawˇ maˇ hteh te leh le, mvuhˇ e leh suh la k'oˆ ve yoˬ le. Chaw mawˇ mawˇ jaˇ ve ceh teˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o awˬ hk'e teˇ maˬ ngaˬ hui faꞈ g'a ve chi awˬ hk'e mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'aˇ jehˇ a taꞈ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve chaw iˉ kaˆ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ le. Iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ve kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ to luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ k'ai la ve le. Le โทรศัพท์ kaꞈ แบต peu e te chehˇ law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, teˇ nyi teˇ haˉ le le na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ ma ve awˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ na ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a k'a tuˬ law le. Liꞈ hkawˇ teˇ k'a chehˇ maˇ hpehꞈ le. Awˬ hk'e le, chi kaꞈ g'aw k'ai peuˬ le. Nawˬ YouTube hpawˇ g'aw le, nawˬ hk'a dehꞈ nyi leh le, kanˉ g'a pehˬ daꞈ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e teˇ hkui sheˍ ngaˬ ve page hpawˇ g'aw peuˬ a haˍ le, Facebook hpawˇ le, saˍ caˍ hkaˇ bawˆ. Teˇ paˉ teˇ paˉ g'aw peuˬ a haˍ maˇ heˆ k'o, le g'aw maˇ peuˬ naˉ. Chi hawˇ cawˬ ve nyi le. Hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve maˇ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'aˬ ma maˇ mawˬ k'oˆ ma maˇ heˆ leh, aˬ meh teˇ hkui ngaˬ awˬ hkawˇ tawˆ peuˬ a k'o le, a lo bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ hiˉ awˬ hiˉ hk'aw mehˉ le, a lo chi teˇ hkui k'o hk'a dehꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ma. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve maˇ g'a g'aw laˇ ve law k'o kaꞈ le nyi ma taˆ e mehˍ le, maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a g'aw laˇ ve le, kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ ve le. Le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ceˇ le, yaꞈ nyi taˇ vaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ shaˉ kaꞈ leh la yoˬ ceˇ, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'aoˍ ceˇ, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ g'aˇ k'oˆ feu laˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw k'ai loˬ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ teˇ mawˬ ve k'oˆ ma. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e 5 ha hpaˆ 6 ha hk'e loꞈ la kaꞈ, laꞈ maˇ peuˬ dawˇ cawˇ a k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ mehˍ le. 90 g'aˇ, 90 g'aˇ tiˉ dawˇ cawˇ laˇ lawˬ le. Awˬ leuˉ shaˉ k'o maˇ dawˇ cawˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, maˇ te puiˉ ve hehˉ. Ngaˬ hui hk'e YouTube hpawˇ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ ve k'o chehˇ ve le. Laꞈ maˇ peuˬ chi maˇ nyiˉ kaˬ laˇ k'o, naꞈ uˉ te chehˇ kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ a ciˉ ciˉ lehˬ ve oˇ hk'e k'ai ve naˉ, awˬ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ e ve, awˬ g'aˇ nuˇ e ve le. Hk'e k'o hk'e, mawˇ kaꞈ nyi ma i jaˇ law neˬ naw. Mawˇ chaw mawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ mawˇ k'o g'aˇ hteꞈ nyi ma i puiˉ ve k'o nawˬ maˇ suhˍ law le. Chaw mawˇ vaꞈ gu g'a te laˇ k'o g'aˇ u caˇ biˬ kaꞈ maˇ na k'oˆ ve, yaˇ ehˉ k'o g'aˇ u caˇ biˬ k'o na e k'o, chaw mawˇ chaw nawˬ g'aˇ u caˇ biˬ kaꞈ maˇ na k'oˆ mehˍ le. Chaw mawˇ vaꞈ gu taˇ te tcuh mehˍ le. Eˬ le, hk'e k'o ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, loꞈ laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ teˇ ha hpaˆ htaˇ law law le, laꞈ ma peuˬ nyiˉ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. ดีโม่ k'oˆ leh สวัสดีค่ะ ce leh meh สวัสดีครับ le. Bon ni daˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ a feu laˇ law le. Na sa li laˆ kaꞈ le สวัสดีครับ ce meh le สวัสดีครับ meh le. Bon ni daˇ k'oˆ leh วันนี้กินยาที่ช่องครับผม Hk'e k'oˆ gaˇ leh naˍ. Bon, hk'e k'o hk'e, bon ni daˇ maˇ k'oˆ, nawˬ niˆ maˇ k'oˆ le, meuꞈ keu shehˍ awˬ ha feu laˇ bon uiˍ yoˬ le YouTube hpawˇ lo le. นภัสรา k'oˆ leh hk'e น่ารักมากเลยค่ะ และชอบฟังมากค่ะ ce awˬ bon jaˇ le. Kaꞈ tuˉ a feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ a meh le. Caꞈ heh maˇ k'oˆ, ภูมิสิทธิ์ maˇ k'oˆ, นพดล kaꞈ มาแล้วครับ piˇ meh le, มาแล้ว สวัสดีครับ le. Hk'e k'o, hoˉ hkiˉ leꞈ meh kaꞈ haw jaˇ ce meh le, haw jaˇ conference kaꞈ meuꞈ keu shehˍ a feu laˇ law le. กีฬากีทา kaꞈ k'oˆ leh สวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับ ขอบคุณรายการนี้จากใจ awˬ bon jaˇ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te leh awˬ bon jaˇ ce le รายการ chi teˇ maˬ le. Bon ni jaˇ k'oˆ leh ก็ไม่ตกเลย ร้อนมากเลย ce mehˍ maˇ laˬ sheˍ law, awˬ yanˇ a ciˉ maˇ gaˬ le, a ciˉ yuˬ hkanˍ sheˍ mehˍ le. Shawˉ maˇ heˆ k'o hpaꞈ nyi k'o laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve le. Hk'e k'o chehˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Haw jaˇ, chehˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ a, mawˬ daꞈ a mehˍ ce le awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui kaꞈ. Sonia Mobile kaꞈ le, nyi ma suhˍ awˬ feu laˇ kaꞈ awˬ bon a le. Bon ni daˇ k'oˆ leh เทปใสอยู่ครับ ce le. Ha li k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, maˇ laˬ, maˇ laˬ mawˬ haw jaˇ mehˍ ce. Teˇ kaˬ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ha suhˍ chi g'aˇ cawˬ la ce นพดล k'oˆ leh hk'e te leh yawˇ k'oˆ leh, yawˇ shaˍ ceˇ le, a ma te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi ma laꞈ ma peuˬ maˇ juˆ taˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e a ma naˍ maˇ suhˍ leh ngaˬ tiˉ k'o, teˇ g'aˇ k'oˆ leh ชนิดา k'oˆ leh, ชนิดา k'oˆ naˍ, ชนิดา naˍ maˇ suhˍ le. Yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ e dawˇ cawˇ jaˇ ce le, รายการ chi teˇ maˬ dawˇ cawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh awˬ ha feu laˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ ve maˇ k'oˆ, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ la law le. Thank you for you talking ce. Hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ le. Le, hk'e k'o, liꞈ g'aw laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Talking k'oˆ ve heˆ le. Thanks you so much ce le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˆ la hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ce. Mui naˆ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ce mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ ce. Law na ve yoˬ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha bon pa taw k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, lawˇ hpaꞈ ve a poˍ ehˉ kaꞈ g'a k'awꞈ na ve awˬ bon uiˍ jaˇ ce. Hoˉ paˍ raiˇ hpawˇ kaꞈ le haw jaˇ ce le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh ce le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le chaw paˉ paˇ ve liꞈ bvuhꞈ leh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Chi teˇ hkui nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ k'ai htaˇ gaˬ law. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ a shaꞈ chi hk'a bon kaˇ cawˬ ve hiˉ naˍ riˍ maˇ gaˬ e htaˇ kaꞈ te ve teˇ hkui hiˉ k'awˇ naˍ riˍ hpaˇ law le. Hk'e k'o โทรศัพท์ maˇ haꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ sawˉ hpeuꞈ law k'o hk'e nyi nyi sheˍ mehˍ le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a tawˆ la naˍ le, maˇ g'a tawˆ law k'o tawˇ chi sehˉ yaw keu a la le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh teˇ yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ shehˍ teˇ nyi ma le le awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh teˇ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.